Bienvenue sur notre chaîne YouTube. Avant de commencer, abonnez-vous pour ne plus rien rater. Merci. Frustration. Découvrez ce geste de Martin Ongla, met le feu dans la tanière. L'autorité de Song défiée, c'est toujours la désillusion pour les lions indomptables. Alors que le peuple camerounais s'attendait à briser le signe indien des défaites en Coupe du Monde, les poulains de Rigobert Song n'ont pas fait mieux. Habitués au tournoi international, la sélection camerounaise n'a plus gagné depuis 8 matchs avec ce revers contre la Suisse, 1-0, jeudi. Troisième de la dernière CAN, les Lions indomptables ont de grandes ambitions dans ce Mondial 2022 mais ont déjà mordu la poussière pour leur entrée en lice. Dominateur en première période, le Cameroun n'a pas réussi à trouver la faille et a finalement été puni par l'expérience suisse. Né dans le pays africain, Brel Mbolo a offert la victoire à la Nati. Mais il incide a été observé au cours du match, ce qui suscite une vive polémique sur les réseaux sociaux. En effet, Rigobert Song a senti la nécessité d'opérer des changements au cours de la rencontre. Ainsi, à la 68e minute, il a sorti Hongl Amartin, 18, pour faire entrer Ondoa Gaël, 5. Sortant, mais Hongl n'a manifestement pas apprécié son remplacement. Il a manifesté sa frustration lors de la sortie. Mais sur la toile, les commentaires vont dans tous les sens. Reste tranquille Benji, pour cette fois, il a raison. Votre coaching des beignets haricots là ne mérite pas des salutations à la fin d'une rencontre. La question est de savoir pourquoi il est remplacé même. Pour un mouilleur n'ayant aucun niveau comme Gaël Ondoa, même question pour Choupo-Moting et Mbeumo. Ils sortent pour qui? Song et Eto'o vraiment, c'est zéro. Peste un internaute. Un joueur qui a un rendement nul sur le stade et refuse de saluer après sa sortie d'essai prochain match banc de touche, commente un autre. C'est toi qui dois répondre à cette question. Vous avez dit que N'Gandou polluait l'atmosphère. Hélas, je me rends compte que cette équipe est l'arbre qui cache la forêt, souligne un autre.